الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Sadaqallah. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kembali pada kesempatan yang baik ini dengan berkat limpahan taufik hidayah serta inayah pertolongannya jualah, dapatlah kita kembali bersama-sama berkumpul dan bersilaturahim di tempat yang mulia ini, di majelis yang mubarak ini, dalam keadaan sehat walafiat. Kemudian salawat dan salam moga-moga senantiasa terlimpah dan tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada para keluarga beliau, para sahabat, serta kepada para pengikut beliau hingga akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, kembali kita melanjutkan pelajaran tafsir Al-Quran dan masih membicarakan tafsir ayat yang ke-134 daripada surah Ali Imran, di mana pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra, yaitu orang-orang yang menafkahkan, yakni menafkahkan hartanya, fis sarra wad-dharra, baik di waktu lapang maupun sempit. Nah, lalu kemudian lanjutannya, wal kadhiminal ghaidha, dan termasuk sifat orang-orang yang memiliki artinya nang menjadi sifat orang-orang surga nih, yaitu wal kadhiminal ghaidha, orang-orang yang menahan amarahnya. Ay al-kafina anfusahum 'anil mujazah, yaitu menahan diri daripada membalas, menahan diri daripada membalas. Binahwi kalamin su, dengan seumpama contoh ucapan yang jelek. Model misalnya disambati orang,
membalas kada sabar. Nah, ini disebut dengan wal kadhiminal ghaidha, menahan amarah, padahal mau disambat sarik aja sih, dan cuma menahani tadi Bang. Nah, jadi sebabnya lisabri bila zuhuri atharin lahu, karena sabar tanpa menampakkan kesan baginya alal basyarati terhadap dirinya. Padahal dirinya tuh sarik kayak cuma kada mau menampayakan kasarikan tadi. Jadi seolah-olah orang ini melihat bah kada apa-apa juga jarinya ini jar. Padahal orang sarik kayak cuma ditahani orang. Makanya sang Nabi itu pernah sampai mengatakan laisa syadidu bis sur'ati. Ujar Nabi, nangaran orang nang kuat itu bukanlah orang nang kuat di dalam bagulat, ujar Nabi. Artinya nang bisa merobohkan orang. Sekali dibintih orang rabah. Ujar Nabi kada nang kaya itu ada orang nang kuat. Apa ujar Nabi? Alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Walakinna syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Jadi orang nang kuat itu adalah orang nang mampu menahan amarahnya ketika sarik. Padahal mun sarik itu sarik kayak cuma menahan. Nah cuma itulah mun orang nang talalu menahan sarik tuh hati-hati juga Bang, jaka ibarat banyu tuh ditabat je lah. Tatahan naik banyu tuh. Cuma mun talalu di haru-haru orang tuh busia tabatnya lah pacul tuh lah. Itu sariknya luar biasa sama tuh. Ada kawal lagi menahani, sadang sudah aja menahani sarik teh. Masih aja terus aja mau ulu-ulu. Tahan rupanya kada sabar juga lagi. Nangaran manusia ada batasan kesabarannya. Mun sabarnya tuh kada ada batasan, malah nangaran sabar nih. Cuma orangnya nade kada tahan menyandang sabar. Nah, au ma'a dhuhuri daruri ma'al qudrati 'alaiha, atau orang ini sabar tapi kalihatan anunya nih, kalihatan nang model nang mohanya tanah nya. Ada orang sabar dan bisa menyembunyikan kasarikannya, ya orang kada tahu. Sidin tuh sarik tapi bisa menyembunyikan kasarikan moha sidin tuh. Jadi orang kada tahu, dikira orang kada sarik padahal sarik tapi ditahani orang. Ada juga orang nih sarik tapi kada kawa menyembunyikan muha sariknya tapi sabar. Ada juga nang kaita cuma ketahuan orang aja orang nih muha sidin nih manahani bener nih orang manahani bener supaya jangan sarik tapi ketahuan orang dari muha sidin. Ada juga nang kaita telah. Nah, wa kazmul ghaidhi ayyam tali'a ghaidan fayaruddahu fi jawfihi wa la yudhiruhu. Jadi menyembunyikan amarah, menahan amarah itu bahwasanya dirinya itu memang sarik. Nah kayak itu aja. Fayaruddahu fi jawfihi, lalu ditahaninya di dirinya. Jadi nya ada juga orang nih dimaafi jajar. Art dalam hati nih artinya nih. Kenapa? Karena memang kadewani orangnya. Memang kadewani. Jadi paksa ya mama api nang saikong nih kada ya ka ibarat hendak membalas sidin tuh kawa cuma sabar sidin menahani. Nah ini nang wal kadhiminal ghaidha, artinya orang ini mampu melaksanakan apa nang dihendaki. Maksudnya tuh kayak membalas tuh mampu nya. Ada juga orang ini sabar menahan amarah. Kenapa? Karena memang kada mampu membalas. Ada juga nang kaita. Jadi posisi wal kadhiminal ghaidha adalah posisi di mana orang itu mampu membalas, lalu nya sabar. Sama juga kayak misalnya adalah kayak orang nih atau kayak kita nih jana, dapatlah kita nih pahala meninggalkan
misalnya berjudi saat ini nih, dapatlah pahala meninggalkan berjudi, dapatlah pahala meninggalkan misalnya lagi mencuri, dapatlah pahala, kada dapat. Kenapa? Posisi kita bukan posisi dalam pilihan itu. Nangaran nang imtithalul awamir au ijtinabun nawahi. Lain misalnya seperti nang di zaman Nabi itu, orang berjanji, ada pemuda berjanji lawan Nabi, artinya tuh kada hendak berbuat dosa lagi, kada hendak berbuat dosa. Sekalinya dihadapakan lawan pilihan suatu saat nang kawan membawai kita yo mabuk-mabukan, aku nang mentraktirnya. Di sini ada pilihan, apa nih? Mampukah kadakah? Makanya kada duit seorang nang keluar nukarnya kawan mentraktir. Di situ ada pilihan, gawe kada, hakun kada. Itu lalunya kada hakun, dapat pahala meninggalkan, karena posisinya itu dalam posisi memilih tadi. Saat itu mun kita nih adalah dapat pahala meninggalkan, misalnya mabuk-mabukan kada. Kenapa? Posisi kita saat ini kada dihadapakan lawan nginta. Tapi secara umum kita mendapatkan posisi pahala beramal saleh, mendapatkan pahala menghadiri majelis ilmu. Artinya lain pintangan nang ijtinabun nawahinya tuh. Itu. Wa minhu qauluhu ta'ala al-qulubu ladal hanajiri kadhimin. Jadi artinya nangaran menahan diri, menahan amarah itu berat sampai-sampai Nabi kita sampai-sampai Nabi kita itu apabila datang orang nih datang kepada Sidin, jaka bahasa kita tuh model kayak ini, ya Rasulullah ulun minta nasihat kaitan. Dilihat Nabi juga orangnya nih, orang ini dilihat Nabi kayak apa tipe orangnya nih. Apabila pernah datang seorang sahabat ini mengatakan, ya Rasulullah ausini, ya Rasulullah bari pangolon papadah. Apa ujar Nabi? La taghdab, jangan penyarikan, ya Nabi. Itu ya pulang, ya Rasulullah ausini, ya Rasulullah pada hipangolonin apa? La taghdab sampai 3 kali. Kenapa? Rupanya Nabi tahu bahwasanya orang ini penyarikan. Gitu. Apabila nang datang itu orangnya pemalar, jadi ujian Nabi jangan pemalar. Ini biasanya apabila nang apa sifat orang itu nang ada, lalu dilarang ngalih baginya. Tapi inya minta datang wadah Nabi, minta nasihat. Kayak itu Nabi itu biasanya. Lamun orang pemalar misalnya disambat, dinasihati, jangan penyarikan, nyaman aja nya tuh. Apalagi dasar kata penyarikan orangnya. Orangnya kada penyarikan, tapi pemalar. Nasihatnya apa? Jangan penyarikan, nyaman aja, santai aja nya, gampang aja nih. Wa anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ra'aitu qusuran musyarrafatan 'alal jannah. Ujar Nabi, aku melihat sebuah istana yang megah di dalam surga. Kalimatnya adalah melihat istana yang megah di dalam surga. Biar kadada bebuat megahnya gen istana tapi dalam surga, hebat sudah tuh. Apalagi istana yang megah. Jadi mau membayangkan, memang kada kau dibayangkan pang surga itu, ujar Nabi adalah ujar Allah Ta'ala dalam hadis qudsi. Nabi bersabda,
Allah berfirman dalam hadis qudsi, a'dattu li'ibadiyas salihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Kata Allah, aku sediakan kepada hamba-hambaku yang saleh. Apa arti saleh itu? Saleh itu artinya wad'u syai'i fi mahallihi, menempatkan sesuatu di tempatnya itu saleh. Maksudnya menempatkan sesuatu di tempatnya itu patokannya adalah Allah dan Rasul. Jadi ujar Allah Ta'ala ini gawi, ya Rasul ini gawi, nang kaitan. Jadi menempatkan sesuatu pada tempatnya, nang disuruh digawi, nang disuruh tinggalkan, soleh ngarannya. Sesuatu yang mala ainun ra'at, nang kada suah dilihat mata. Mata tuh kada suah melihat lagi nang sesuatu tadi. Wala udhunun sami'at, kada suah ulang terdengar telinga kalau pang ada orang suah berkisah, aku ka anu ada dah. Wala khatara ala qalbi bashar, dan belum pernah terdetik di dalam hati kehebatannya tadi. Apa itu? Ya surga tadi. Artinya dibanding di dunia nih sama ngaran aja. Di surga ada pohon, di dunia ada pohon, di surga ada juga pohonnya. Kelopang misalnya di surga tuh tabalik jar buahnya di bawah, akarnya di atas lah. Kira kada nangka itu juga. Cuma mon dalam hadis itu disebutkan dan dalam tafsir surah Yasin tenang. Orang surga itu jar bila melihat burung terbang, gretek hati hendak makan burung tadi. Misalnya nyamannya aja burung itu bepanggang, langsung siap di hadapan bepanggang. Bergeretek hati ya, langsung siap jadi. Jika melihat buah, misalnya buah apa, misalnya buah durian, nyamannya durian, langsung ada di hadapan gitu kaitan. Daripada anunya tah nyamannya. Maka mun sudah di surga itu apa? Khalidina fiha abada. Kekal selamanya ulang. Jadi mun ingatakan nang kaita teh ibaratnya harapan gitu nah, harapan nang ai maraha di dunia ni seadanya aja, nang penting di akhirat. Nah, jarang ada aja nang kaita teh. Nah, cuma kadang-kadang mun melihat pulang orang lah. Artinya tuh bukan berarti kita nih menganggap artinya oh kita nih pembagusnya, oh kita nih perajinnya. Cuma kadang-kadang mun melihat orang di jalanan kada tahu di misalnya kewajiban, tapi menyambat tuh jangan jobang lah. Artinya nang malih misalnya ada orang dan kita tuh memang tahu bujur orang nih ya kayak ibarat kewajiban tuh ada digawi padahal umur tuha sudah kayak apa kita. Nah itu kita jadikan pelajaran lawan kita. Artinya mun kita nang ini hakon lah. Nah kayak itulah tentu kada hakon nang kita. Soalnya apa ujar Nabi, orang tuh apabila umur sudah 40 tahun, umur 40 tahun atau lebih, lalu perilaku nang misalnya meninggalkan kewajiban itu kada berubah, dikhawatirakan tabawa sampai ke mati ya. Nah, dikhawatirakan tabawa sampai ke mati. Jika misalnya tak biasa meninggalkan sembahyang, dikhawatirakan tabawa sampai ke mati. Baik janang misalnya ahli waris nih paham, misalnya tuh lah kalau peng ada misalnya nang kuitan nih apa misalnya atau garing atau apa misalnya nang sebelum sirin habis umur lalu wai diqada'akan kurang lebih pang artinya tuh lah masih aja dibayari hutang sidin atau misalnya dianuakan hilahnya tah kurang lebih aja usaha paling kada minta kepada Allah Ta'ala. Lamun misalnya anak buahnya tuh ada tahu manaho pulang, nah belum lagi dikubur orangnya masih ada lagi anunya nih jenazahnya berucau masalah warisan. Nah itulah
Bakala dalam hadis Nabi itu aja, orang ini meninggal lalu ditangisi. Marganya apa? Marga ditangisi ini karena wajah mon sidin, misalnya ujar nang bini, mon lakiku mati kayak apa lagi aku hidup ya. Kayak apa kena anu kakanakannya sekolah kayak apa ini itu mayat itu disiksa kena. Nah itulah, disiksa mayat itu aja. Kenapa? Karena seolah-olah menganggap laki tadi sebagai Tuhan. Nah itu. Nah jadi ra'aitu qusuran musyarrafatan 'alal jannah. Aku melihat aku melihat istana yang megah di dalam surga. Jadi ujar sahabat tadi, liman hadhihi ya Rasulullah, gasan siapa nang surga nang megah tadi, gasan siapa? Qalu lil kadhiminal ghaidha, gasan orang-orang nang bisa menahan amarah. Cuma nih kita harus memahami hadis ini dengan baik. Bahasa orang tuh jangan secara parsial, sepotong-potong tuh jangan. Kalau pang majar, orang nang menahan amarah itu disiapkan Tuhan surga nang megah. Kayak itu aja nih pahamannya. Walau ada sembahyang lah. Nah ini luput pulang nang kayak ini adalah. Berarti kada sembahyang ada bapaknya, jangan penyarikan. Nah luput. Artinya lah menurut nang ada penyarikan tuh termasuk sembahyang ya, orangnya kewajiban digawe itu. Ada nang sakadar nang apa bahasa itu jadi kesalehan itu ada nang kesalehan pribadi, ada kesalehan sosial. Kalau kesalehan pribadi itu kan ya nang rajin sembahyang, rajin puasa, itu kesalehan sifatnya pribadi. Ada juga nang kesalehan sosial. Nah, kesolehan sosial, iya orang nang berperilaku baik, itu kan artinya kebaikannya itu dinikmati oleh orang lain juga. Nah, jadi termasuk nang ada penyarikan tadi, ada penyarikan, orangnya pemaaf, orangnya penyabar. Nah, cuma artinya harus tetap kesolehan pribadi itu menjadi landasan utama. Nah, banyaknya orang nang kayak itu nang kadang-kadang nang di Asmaul Husna, barang siapa membaca ini saano maka akan mendapatkan keutamaan ini. Nah, betapkan guru aja mun kada sembahyang ya paninjar dapat aja lah masih keutamaannya kada kawa. Sembahyang tuh aja ke ibadatnya tuh nang iyanya itu nginto. Ada seorang sahabat yang mengatakan apa aja? Lau anna ahadakum ra'a sawaba rak'ataini minat tatawu'i la ra'a dhalika a'zama minal jibali warrawasi. Andai kata kalian melihat pahala 2 rakaat salat sunat mutlak dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala, melihat pahala 2 rakaat salat sunat mutlak. Salat sunat mutlak ini kan salat sunat nang derajatnya paling rendah. Sembahyang sunat nang derajatnya paling rendah ya salat mutlak tadi. La ra'a dzalika a'zam minal jibal warrawasi. Niscaya pahalanya tuh lebih luas daripada al-jibal wal rawasi, gunung-gunung dan padang pasir. Daripada ganalnya pahalanya tuh. Itu hanya sembahyang sunat mutlak. Apalagi sembahyang fardu, sembahyang wajib. Wa ammal faraid fahiya a'zam min ayyuqala dzalika. Mun nang fardu tuh kada ketahuan lagi nang kaya apa ganalnya kan. Jadi umatnya Rasulullah ini kalau untuk mencari pahala tuh nyaman benar. Tapi menghilangkan pahala tadi lebih nyaman lagi. Nyaman mencari pahala, lebih nyaman lagi menghilangkannya. Umpat menyembahyangkan jenazahnya sekali, umpat menyembahyangkan jenazah sekali, seapa pahalanya? Ujar Nabi, sakirat
Ada sahabat yang bertanya, wa mal kirat ya Rasulullah, sakirat itu apa? Ujar Nabi, sakirat itu gandalnya nang kayak gunung Uhud. Nah, itu sekali umpat menyembahyangkan jenazah aja, sebulan berapa kali umpat misalnya? 10 kali kan 10 gunung sudah bisa pahala pintangan nang itu aja, belum lagi nang lain kan, daripada nyamannya mencari pahala. Tatamu lawan orang takurehing pahala juga ta. Ya jan Nabi, mamin muslimaini yaltaqiyani yatasafahani illa yaghfirullahu qabla ayyatafarraqa. Tidak ada daripada dua orang Islam nang bertamu, tidak ada dua orang Islam nang bertemu lalu napa nang saikong mau ucapakan salam, nang saikong menjawab lalu bersalaman, niscaya diampuni dosa di antara keduanya sebelum berpisah. Bertamu, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, salaman, maka diampuni dosa keduanya sebelumnya berpisah saja. Kalau apa nang digawi itulah. Bersalaman, bertamu, salam, ucapkan salam, bersalaman, maka itu aja. Cuma, nah itu bang daripada nyamannya mencari pahala gitu. Nah, wa an Sahl bin Mu'adz ibni Anas al-Juhani an abihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kadhama ghaidhan wa huwa yaqdiru ala an yanfudahu da'ahu Allahu yaumal qiyamati ala ru'usil khalaik hatta yukhayyirahu min ayyil huri sya'a. Ujar Nabi, siapa nang menahan amarah padahal dia mampu membalas, siapa nang menahan amarah padahal dia mampu membalas, maka di hari kiamat nanti dia akan dipanggil oleh Allah di atas makhluk, di atas manusia nang lain. Maksudnya tuh ditinggiakan orangnya nih, hatta yukhayyirahu min ayyil hurisya'a, lalu kemudian disuruh memilih orang nih tuh nah jar pilih bidadari nang mana nang hendak. Nah jarang kayak itulah, ditawari nang kayak itu. Jadi bidadari itu artinya di mana tempatnya bidadari itu? Di dalam surga. Artinya orangnya ini disuruh masuk ke dalam surga juga. Nah ini kan menalakian, membabinian bang ya apa aja. Membabinian misalnya menahan sarik ya nang itu di surga karena disuruh memilih bidadari jual aja. Membabinian nih, menalakian udah disuruh memilih bidadari himongai. Membabinian. Allah Ta'ala bisa aja mengaturakan lah. Kalau banyak ben pertanyaan nang itu. Menalakian jar di surga dapat bidadari. Himong kalau artinya nih. Mun babinian dapat bidadari pang himong yolah misalnya itu nah. Kira-kira adalah kira-kira bisa kada talalu himong sok gasan apa jadi babinian nih aku dapat bidadari nih gasan apa itu nah. Menalakian dapat bidadari banyak aja rencana tuh kan bah. Babinian gasan apa aja. Cuma dari riwayat yang menyebutkan lamunnya lalakian dapat bidadari, lamun babinian dijadiakan ratu. Nah, itu. Dijadiakan ratu. Artinya tuh bidadari itu jadi pelayan-pelayannya. Artinya itu adil aja Allah Ta'ala kita memikirkan kita kada usah memikirkan itu kayak bagaimana aja Tuhan tahu aja tahu pada kita lagi kan. Nah warawa Ibnu Umar 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma tajarra'a 'abdun jur'atan afdalu 'indallah min jur'ati ghaidin yaqdimuha ibtigha'a wajhillahi tabaraka wa ta'ala. Tidak ada seorang hamba yang menahan daripada menahan amarah
lebih afdal di sisi Allah. Tidak ada daripada seorang hamba yang menahan sesuatu yang lebih afdal di sisi Allah daripada menahan amarahnya, dan dia menahan amarahnya itu karena mengharap rahmat Allah Ta'ala. Jadi menahan yang paling afdal itu jar menahan amarah. Nah, itu. Wa qala alaihi salam min jur'ataini ahabbu ila Allah min jur'atin muji'atin yajra'uha sahibuha bisabrin wa husni aza wa min jur'ati ghaidin kadhamaha. Nah, tidak ada daripada tegukan yang disukai oleh Allah Ta'ala daripada, ini istilah bahasa kiasan, intinya sama aja pada tadi, tidak ada menahan yang lebih utama daripada menahan amarah. Nah, itu. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Husain anna jariyatan ja'alat taskubu alaihi al-ma'a yatahayya'u lis-salah. Bahwasanya Ali bin Husain ini berarti anole buyut Nabi nih, anak daripada Sayyidina Husain Ali Zainal Abidin lah. Jadi si Din ini baisi apa? Baisi jariyah budak. Menyiapakan banyu gasan baudo. Pasaqatal ibriqu min yadiha ala wajhihi. Sekalinya inya nang memang budak tadi tugasnya kan menyiapakan gasan patuanan. Memang kayak itu waktu itu kan kondisi keadaan di masyarakat. Jadi budak tadi sekalinya apa? Wadah kayak cirat tadi gasan baudo gugur sekalinya. Gugur dari tangan si budak tadi. Lalu pecah kana muhasidin, luka. Farafa'a ra'sahu ilaiha. Lalu sarik kayaknya mau kayak sarik. Mbah nang melakukan ini budak kayak itu nah. Sarik kayak mohani sarik, tanda sarik itu kelihatan. Faqalat, lalu budak tadi mengatakan, innallaha yaqulu wal kadhiminal ghaidha. Ujar si budak tadi tah, ujar budak tadi, sesungguhnya Allah berfirman, orang-orang yang menahan amarah. Qala, lalu ujar Ali bin Husain, kenapa? Qad kadzamtu ghaidhi, aku tahan amarahku. Nah, gini. Qalat, lalu si budak tadi berucap, wal afina 'anin nas. Qala qad afallahu anki. Nah, artinya pertama kan Jasidin, aku menahan amarah. Imbah orang ini membaca wal afina 'anin nas, ujarnya apa? Aku maafi ikam. Lalu orang ini membaca pulang wallahu yuhibbul muhsinin. Apa ujarnya? Idhabi fa anti hurrah. Sekarang engkau merdeka. Nah, bebas merdeka. Kan gara-gara nangka itu aja tuh lah. Kan jadi memang orang-orang saleh dahulu tuh kada kawa dipancing lawan Al-Qur'an. Kada wani nangka itulah, kada wani itu apabila dibacakan ayat lalu langsung aja melaksanakan ma'amalakan kan, daripada orang sangat nang luar biasa perhatian lawan Quran itu. Nah, habis. Kemudian wal afina 'anin nas. Ulang nila tafsirnya nang kaya apa? Orang-orang nang al afina 'anin nas. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, sampai di sini pelajaran tafsir Al-Qur'an kita pada kesempatan pagi hari ini. Mudah-mudahan ada barakahnya, manfaatnya bagi kita semua. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin
سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم فقهنا بالدين وعلمنا التأويل رزقنا فهما استقاما إنك على كل شيء قدير. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا بالدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم.